Билигин биһи Виталий Владиславович кытта кэпсэтээр турабыт. Кулун тутар ахсыс күнүгэр буолар Кэрэ кыыс 2006 куонкурус туһунан сиһилии кэпсээрэ. Оттон кулун тутар ахсыс күнүгэр Кэрэ кыыс диэн конкурс оҥорон эрэбит. Бу конкурс Былаһыала диэн эдэр кыргыттар талааннарын арыйыы диэн буолар. Инникитин даҕаны бу конкурсу үйэтитиэхпит диэн Оннуттан бу конкурсу кэлэн көрүҥ, бэйэ кыргытыгытыгар ыалдьын диэн ыҥырабын. Оннуттан этиэхпин баҕарабын түмүккэ Генһэлин кэлэн ыҥырдарын маамаларбытын, эбээлэрбитин, эдьиийдэрбитин, балтыларбытын, кэргэннэрбитин барыларын Бу кэлэн иһэр улахан бырааһынньыгынан Элгээн нэһилиэгин эдэр ыччатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбит. Үлэҕит үөрэххитигэр ситиһиилэри, дьоллоох буолуҥ. Кулун тутар ахсыс күнүгэр барыгытын ыҥырабыт. Ира Ныхааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна Ира эн кэрэ кыыс конкурска кыттаары сылдьаҕын долгуйаҕын дуо? Таһым долгуйабын. Элгээйиттэн хас буолан кыттаҕытый? Уопсайынан 5. Кыргыттарга тугу баҕарыаҥ этэй? Үчүгэй ситиһиилээхтик кытыннар уонна түмүктээн эттэххэ сомоҕолоһуу кыайдын диэхпин баҕарабын. Ира эппитин курдук сомоҕолоһуу кыайдын.